Asoze kaloku bethunani andivumi tu uba ngabe kanti uSne ukhulelwe nyani. Molweni ndanamkela kuMam Gqobhozi TV. So ke bethunani kuthando nesithembu season 8 uSne simbule kunye notata yakhe ne-relationship yabo ke ikhangeleka ingathi i-right ekubeni koba ke begule nogula utata Musamseleku. Watsho ke noSne wathi utata yakhe ngehlobo angalo nathetha ngalo akafuni noba angenza nto like ezamhlupha like abulawe nguye into ngolo hlobo wethu. So ke ngoku siyabona ke ku-social media kufakiwe ii-pictures zikaSne kwafakwa ii-videos zikaSne kwabhala kwathiwa uSne kuthiwa congratulations phofu kuSne bangena nabantu bekhomenta besethuka uba hayibo uSne wenza njani ngoku kuthiwa kufanele uba atshate ngoku ayikho le yakhe into. Abanye babesithi hayi uSne ngekhe uleqa abantwana bakayi-20 bakatata yakhe. uSne ke siyazi uba unabantwana ababini uThando and then kube khona ke ngoku nomnye oyinkwenkwe. Omnye umntana yakhe ke uSne I think wesithathu waye waphuma isisu so zange alunge ke so ngeba bayi-3 abantwana bakhe. Abantu ke akho mntu uyiphikisileyo le nto okhulela kwaSne ngoba ndicinga uba fanele uba hayi mani noba ngezi fake news siyazibona ii-pictures nazi uSne siyamazi unasisisu but esi sikhangeleka ingathi noko sikhulu. And then wathi ke omnye someone said after the lobola episode on the show that she is hiding pregnancy with a side bag. uSne ke siyazi I think wephethe i-sling bag esinxibile like across. So kuthiwa ke ngala bag ukhona umuntu oye wathi uSne ufihla ukukhulelwa. So ke ngoku abethuki ke xa bebona ezi pictures okanye ezi ndaba zithi uSne ukhulelwe. Bekho kwakhona ke ne-rumors kulo nyaka kupheleyo soba uSne uyatshata, uSne ingathi uzayolotyolwa kodwa ke kwaphinda kwathiwa hayi ingathi ayisekho yonke loo nto leyo. Nalapha ke ku-season 8 kaThando Nesithembu akho nto bekho kwathethwa ngayo edibene nokutshata kaSne. Kodwa ke izingane zesithembu season 3 ziyeza zizoqala nge-25th of May apha ku-2025. So mhlambi ke uzayiphendula ke loo nto uSne if mhlambi bekuxokwa if mhlambi yinyani yayisenzeka sawuva okanye sawubona khona. Nale ke yokhulelwa kaSne asiyazi ke ubunyani bayo. Abanye ke baye babhala besithi hayi man inoba zii-pictures ne-video endala le ngoba uSne uneenwele ezincinci ngoku but ke iinwele zomntu zikhula msinyane. uSne simgqibele nini siyamazi uba ungumntu ochebe ikhathi so kuba efakele ke apha bathi abantu hayi abakholelwa uba inoba ukhulelwe nyani but ke nazi pictures unyana kaSne noko semdalanyana unless ke zii-pictures mhlawumbi wayekhulele yena but ke iposti le ikufacebook. Bendikhe ndatsho ke kuni ndathi hey hayi uFacebook sana uziphaka zishushu sisemva thina. So ke abantu babhizi ke bathi congratulations kuSne abanye ke begxeka but ke sayibona uba izawuhambe ithini ubunyani bayo bethunani. Otherwise Mam Gqobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.